Deziem kitsoz ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, wal kadhimin al ghayz. Koler, koler. Kone pou enn dimoun an koler, pa ou'nn gidi so lipie. Pa ou dir ou'nn fer enn kitsoz ki li kontan. Me se enn kitsoz ki li pa'nn apresie, inn pas devan li. Li'nn dir, "Aret fer sa. Aret fer sa." Bann inn persiste. Sa devlop enn koler dan li. An dot mo, li ena rezon la. Me selman, dan moman koler, ou kone, pa kone ki mo kapav al dir, mo al bles zot, mo al perdi sa lamitie la, e li aksepte mem sa. Li aksepte mem. Mem li ena rezon la, hein. Mem li ena rezon. Li trouv li dan sa leta la, li sorti, li ale. Ki'nn ariv twa? Tande, fransman, mo dir twa res trankil, twa pe ekoute. Mo pou an koler la, les, taler nou koze. Li aksepte ale. Li pa les sa koler la dominn li. Get sa bout anplis la, parski li ena rezon la, wi, non? Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li dir, Allah subhanahu wa ta'ala promet enn lakaz omilie Jannah pou enn kikenn ki kit enn diskision, mem li ena rezon. Mem li ena rezon. Parski letan li diskite, ou diskite, sa kav eklate, wi, non? Kit li an plas. Get sa bout anplis ki ena li la. Li aksepte zwe lor defans. Li aksepte pran perdi. Li aksepte kanmem to pou dir li, ah, to pe ale, pa fer nanye, twa. Me selman mo mazinn sa ayat la, dan soura 3, soura Al Imran, apartir ayat 134, mo mazinn li, li zwe, li vini. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wal afina anin nas." Wal afina anin nas. Ofet, rakont zot enn ti etap avan nou revinn avek sa ayat la. Enn dimoun ena enn frer, gran frer, ki, on dirait, letan papa ti la, inn fini fer par, inn fini donn li, answit li dir li, gete, to ena enn ti frer, pa bliye li, et cetera. Gran frer ki'nn fer li, inn manz li. Inn manze. Aster letan ti frer inn grandi, inn koumans konpran, letan li al gete, letan fami vini dir li, li trouve, be gran inn manz mwa. Lot kote laba, ti frer, gran frer so madam al gagn problem, belser, belser gagn problem. Zanfan pa frekante. Tousala arive la. Is lakoz letan al dekouver sa la. Bon, so prop frer la, hein. Frer, ou pe asize enn zour dan lakaz, ou tann sonet sone, tann laport tape, e to ouver, ou trouv ou frer, ou belser divan laport. Ki'nn arive? Mo'nn vinn la, la, mo'nn vinn demann twa exkiz, mo'nn vinn demann twa pardon, parski to kone mo pe al fer Hajj, mo pa le ena nanye. E mo rekonet mo'nn kokin twa, mo'nn fer sa, nou regle sa apre, me selman exkiz mwa pou sa, bliye tou. Kone, mo pou bizin al dir madam, fer dite pou zot la. Parski si mo dir li, wi, mo pardonn twa la, prosenn segonn ki ena, mo pa gagn drwa rekoz sa koze la, la, hein, parski mo fini pardonn li. Fa'fu wasfahu, to pardone, to vir paz, vedir pa reget alaryer. Ki ou dir ou fer li la? Kone, letan sa koleg travay la vinn avek ou, li dir ou koumsa, pandan 10 an, to pa'nn gagn promosion kot to ti merite, parski ofet, to kone, mwa sa dimoun ki ti pe raport twa la. E mo kone mo'nn koz manti lor twa, pou to pa desot mwa. Bon, eta, exkiz mwa, parski mwa ek mo madam pe al fer Hajj sa lane la. E ou kone ki kamarad sa, li vinn travay ar ou toulezour dan loto. Li pe dir ou exkiz li la. Si ou exkiz li la, pa gagn lapey anplis la, hein? Tansion, ou pe krwar kan ou exkiz li, on dirait ou ekrir papie, PSC pou ranbours ou, on dirait 10 an inn dwa ou, non, ou pa gagn enn roupi anplis la. Ou ena zis pou pardonn li la. Ki ou fer aler la? Ou get sa anplis ki bizin ena dan ou la, la? Sa bout anplis ki, voilà, to kone, inn fini pase. Ale, mo pardonn twa. Mo pardonn twa.